Төлкөбай ханлығы. Икенсе бүлек. Төлкөбайҙың кәүҙәһен больницанан кис менән генә алып ҡайттылар. Врачтар уны ярып ҡарағас, туңып үлгән тигән нәтижә яһағандар. Мына ул өйҙөң ҙур яғында ҡап-ҡара таҡтанан яһаған табут эсендә ята. Өҫтөндә аҡ йәймә ҡапланған. Тере саҡта йоҡлап ятҡан кеүек, тик бит алмаларының алһыулығы юғалған да, йөҙө һарғайып, күгәреп киткән. Мәйетте алып ҡайтҡан саҡта өй эсе халыҡ менән шығырым тулы ине. Хәҙер инде кис булғас, аяҡ тауыштары тынып ҡалды. Табуттың тирә-яғына мәйетте төнләтергә тип килгән ҡарттар теҙелешеп ултырғандар. Улар ирендәрен ҡыймылдатып ҡына ауыҙ өҫтәренән нәмәлер уҡыйҙар. Илап күҙҙәре ҡыҙарған Гөлйамал иренең баш осона ултырып, таш кеүек ҡатып ҡалған, тыны ла, өнө лә сыҡмай. Үҙе тын ғына ултыра ла, уның ҡайғылы башында йәй уртаһында умарта эсендә гөжләгән бал ҡорттары һымаҡ уйҙар ҡайнаша. Бөтә мейеһе зыңлап тора. Уйҙары уны бер киләсәккә, бер уҙған ғүмер юлдары буйлап йәшлек йылдарына алып китә. Уның бөтә ғүмере буйына күргән шатлыҡтары ла, ҡайғы, хәсрәттәре лә ошо табутта ятҡан Төлкөбай исеме менән бәйләнгән. Гөлйамал ҡыҙ саҡта Төлкөбай уның еҙнәһе ине. Ул сағында Гөлйамал Төлкөбайҙы шаяртып, «Төлкөбай еҙнә» тип йөрөй ине. Бер ваҡыт еҙнәһе ҡунаҡҡа килгән сағында балдыҙының ошо һүҙҙәренә хәтере ҡалып булһа кәрәк: «Ниңә һин минән көләһең, балдыҙ? Ниңә үҙ исемем менән әйтмәйһең?» – тип үпкәләргә лә самалап ҡарағайны. Ләкин һәр нәмәнең ҡыҙыҡ табырға өйрәнгән Гөлйамал еҙнәһенә һис тә уйлап нитеп тормайынса: «Һине күргән һайын көләһем килә бит, еҙнәкәй, төҫөң башың менән бигерәк клоунға оҡшағанһың», – тип яуап ҡайтарҙы. Дөрөҫ, үҙегә яуап юҡ, Төлкөбай нимә тип әйтергә лә белмәне, тик ирендәрен генә сәйнәп ҡуйҙы. Сынлап та, ҙур ҡолаҡлы, йомро танаулы, табаҡ битле, ҡалын иренле Төлкөбайҙы төҫкә сибәр кеше тип булмай ине. Әммә исеме есеменә бик тә тура килгәйне үҙенең. Ул өйгә алып ҡайтырға мөмкин булған бер нәмәнән дә баш тартмаҫ. Төлкө кеүек эҙен юлын һепереп йөрөй торған хәйләкәр әҙәм ине. Ул уңайы тура килгән саҡта: «Тирә-яҡта минең атайым кеүек батыр һунарсы булмаған. Ул үҙе ғүмерендә унлап айыу, йөҙләп бүре атып алған. Мин тыуған көндө атайым бер юлы дүрт төлкө атып алып ҡайтҡан. Ошо шатлыҡтан төлкө кеүек хәйләкәр булған тип миңә Төлкөбай исеме ҡушҡан», – тип үҙенең кем балаһы булыуы менән маҡтанып алырға ла онотмай ине. Һуғыштан ике бармағын өҙҙөрөп ҡайтҡан Төлкөбай Гөлйамалдың бер туған апайы Миңлеямалға өйләнгәндә колхоз председателе булып эшләй ине. Колхоздарҙы эреләндергәс, Төлкөбайҙы балыҡсылар бригадасына бригадир итеп ҡуйҙылар. Уның аҡса йыйырға һәүәҫлеге тап ошо йылдарға ныҡлап тамыр йәйҙе булһа кәрәк. Ул балыҡсылар бригадаһына етәкселек иткәндә көн һайын өйөнә иҫке кирза сумкаһын тултырып аҡса алып ҡайта торғайны. Сөнки һыуҙағы. Балыҡтың иҫәбен Төлкөбайҙың үҙенән башҡа бер кеше лә белмәй. Гөлйамалдың бер туған апайы, уҡытыусы Миңлеямал Төлкөбайға бер атлы өс малай, бер ҡыҙ тауып бирҙе лә, бишенсе балаһын аҫрай алмайынса, 35 йәшендә донъя ҡуйҙы. Был саҡта Гөлйамал тәүге һөйөү шатлығын яңы ғына татып ҡараған 18 йәшлек ҡыҙ ине. Ул вәғәҙәләшкән егетен армияға оҙатып, үҙенең тиҫтәрҙәре менән колхозда һауынсы булып эшләп йөрөй ине. Апай Миңлеямал береһенән береһе бәләкәй дүрт балаһын ятим ҡалдырып үлеп киткәс, Төлкөбай өйөндәге бөтә эш Гөлйамал менән уның әсәһе елкәһенә тороп ҡалды. Улар алмаш-тилмәш Төлкөбай өйөнә барып, балаларға ашарға әҙерләнеләр, терҙәрен йыуҙылар, мал ҡаранылар. Был саҡта Төлкөбай колхозда баҫыусылыҡ бригадаһы бригадиры булып эшләй башлағайны. Ҡатынын ерләгәс, башына таяҡ менән һуҡҡан кеше кеүек, аҙна буйына иҫәнгерәп йөрөнө лә, көндәрҙең бер көндә бер аҙ төшөрөп, ҡыҙып алғас, туғандарыңды һин кеше ҡулына ҡалдырып, етем итмә, сыҡ миңә кейәүгә, һин минең балаларға әсәй булһаң, мин һинең алдында туҙан булырмын, тип Гөлйамалдың алдына килеп йығылды. Гөлйамал башта был үҙҙәренә үҙенән 20 йәш тағы йөҙөнә иҫерек баштан һынар өсөн әйтәләр, тип уйлағайны. Беҙҙең йөҙөнәкәй апай менән бергә үҙенең аҡылын да ерләгән ахыры, тип шаяртып ҡына ҡотолмаҡсы булғайны. Ләкин йөҙөнәһе килеп киткәндәй һуң әсәһе: «Нимә уйлаһың, балам? Әллә риза булаһыңмы? Кейәү сит кеше булһа ла, туған апайҙың балалары беҙгә сит түгел бит, бер ҡан, үҙебеҙҙең ҡан», тип өгөтләй башлағас, Гөлйамал ике ут араһында тороп ҡалды. Бер яҡта ғүмергә ташламаҫҡа вәғәҙә бирешкән, көн һайын тиерлек көт ҡайтырмын тип хат яҙып торған Әхәте, тәүге мөхәббәте, киләсәктең алһыу хыялдары, ә икенсе яҡта туған апайының етем ҡалған сабыйҙары, туғанлыҡ бурысы, выждан ғазабы. Ошо ике уттың ҡайғыһын ғына һайлаһа ла, ул үҙенең ғүмере буйына янасағын аңлай ине. Күп уйланып, икеләнеп йөрөгәндән һуң, әсәһе менән ҡат-ҡат кәңәшләшкәндән һуң, Гөлйамал: «Ғишыҡ утында янһам да, үҙем генә янармын», тип, етем ҡалған сабыйҙар хаҡына үҙенең беренсе мөхәббәтен ҡорбан итте. Үҙе яратмаған һәм ғүмерендә лә яратмаясаҡ дүрт балалы Төлкөбайға тормошҡа сығырға ризалыҡ бирҙе. Әйтер хәле юҡ Гөлйамалдың. Төлкөбай баштараҡ йәш ҡатынын өрмәгән ергә лә ултыртманы, уның бер генә теләгенә лә ҡаршы килмәне. Төлкөбай төҫкә башҡа сибәр булмаһа ла, эшкә уңған, мал ҡәҙерен белә торған кеше ине. Һуғыштан һуңғы бик ауыр йылдарҙа ла Төлкөбайҙың табынынан икмәк өҙөлмәне. Уның менән йәшәгәндә өҫтө бөтөн, тамағы туҡ булды. Гөлйамалдың улай ғына ла түгел, йорт эсендә үҙеңә ярҙамсы булыр тип, Гөлйамалдың тирә-яғына Терәү алып бөткән емерек өйҙә яңғыҙы тороп ҡалған етем әсәһен дә үҙенең яңы ғына бөтөрөп ингән ҡалай башлы алты мөйөшлө өйөнә күсереп алып килде Төлкөбай. Һинең эш өйҙә балаларҙы тәрбиәләү, йорттағы малдарҙы ҡарау тип Гөлйамалды колхоз эшенә йөрөтмәне. Әммә башҡа ҡатын-ҡыҙҙар кеүек баҫыуға сығып интегеп йөрөмәһә лә, аҙыбар тулы мал аҫраған, ярты гектарға яҡын баҡсаһы булған, береһенән береһе тәртипһеҙ дүрт балалы Төлкөбай йортонда эш етәрлек ине Гөлйамалға. Ниндәй генә яҡын, һәйбәт булырға тырышмаһын, етем балалар өсөн үгәй әсә булып ҡала. Төлкөбайҙың балалары ла башта Гөлйамалды өнәмәнеләр, үҙ итмәнеләр. Әсәләр ваҡыты үлгән өсөн дә атайҙары үҙенән 20 йәшкә кесе балдыҙына өйләнгән өсөн дә уңайы килгән һайын өй эсендә зыян итеп Гөлйамалдан үс алдылар. Уның юҡ ҡына ғәйебен дә ҙур итеп атайҙарына ышаҡланылар.